bibo for di studionan di Tele Aruba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe nos ta djaluna, un bon siman, 23 di october. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Jenny Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia, den cuadro di eleva e bienestar di nos muchanan, awe tuma lugar un paso importante cu ta e apertura di e loket di Proyecto Plan di Mayor, ayudo pa muchanan cu ta pasa den diferente situacion dificil den bida. Ademas, despues di un aña sumamente exitoso pa EduTech, Futura ta anuncia cu e proyecto lo continua pa asina sigui stimula innovacion, tecnologia y interactividad den scolnan di Aruba. Tambe, ATGA y Organisacion di Poder di Hubentud a nomina 24 hoben yen di emocion cu ta destaca den shete diferente area, por ehempel den deporte, desaroyo personal, educacion y mucho mas. Ademas den deporte, Weganan Panamericano 2023 a cuminsa na Santiago, Chile y competencianan den varios disciplina a inicia pa nos atletanan di Aruba. Y den internacional, autoridadnan na Merca ta investigando e caso di asesinato di e lider di un sinagoga. No ta descarta cu lo ta un posibel crimen cu tin di haber cu odio relaciona cu e guera entre Israel y Gaza. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Un rato pasa tuma lugar un conferencia di prensa extraordinario di Gobierno di Aruba ariba e maneho financiero pa aña 2023. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, tin e detayenan di e conferencia aki. E maneho finansiero ku nos ta hibando den nos gobièrnu ta un maneho hopi estrikto, hopi responsabel i awor aki nan ta dunando su fruto. Nos ta papiando aki di e presupuesto supletorio pa e aña aki, 2023. E di dos presupuesto supletorio mirando ku ya komienso e promé mitad di aña nos a traha riba un. E presupuesto supletorio aki ta mustra ku debí na entradanan adishonal i e maneho finansiero responsabel i estrikto, ku tabata un aña remarkable i ku awor ekinana nos tin èkstra entradanan, èkstra fondonan pa invertí den èkstra proyektonan e aña aki ainda. Esaki ta algu ku ta meritá un konferensia di prensa ekstraordinario, pasobra ta promé biaha den historia di pais Aruba ku esaki ta pasa. Antes, mi ta papiando di promé ku 2017, presupuestonan supletorio tawata yega Parlamento na fin di aña, kasi momento di tira pa gara. I e presupuesto supletorio nei semper tabata tin deficit adishonal, deficit chikito te na deficitnan grandi di miyones na ultimo momento, reflehando asina plaka ku a wòrdu gastá kaba pero ku despues ta buska e aprobashon di Parlamento. Desde ku nos a drenta den gobièrnu nos a perkurá pa en todo kaso tur e presupuestonan supletorio ta budget neutral, ke men no ku deficit adishonal, i awor akinanan pa promé biaha nos ta presentá unu ku tin fondonan adishonal. E aña aki tin 25 miyon florin ainda na èkstra fondo ku nos por invertí den proyektonan importante di nos pais. Manera mi a bisa, esaki ta promé biaha ku algu asina ta sosodé danki na e maneho responsabel i disipliná ku nos kada un den Gabinete Wever-Croes dos ta aplikando. Kada minister lo splika na kiko e fondonan adishonal aki lo bai wòrdu dediká. Mi kier gradisí mi koleganan minister, kada un di nan, pasobra ta danki na e vishon, e determinashon, Pero e sacrificio y disciplina di cada un di e ministernan aki, awe ta posibel cu nos a logra esaki. Fondonan adicional y 25 miyon adicional pa nos inverti den proyectonan importante. Especialmente nos minister, colega minister di Finanzas, Xiomara Maduro, pasobra con cu bay bin ta e maneho riba tereno financiero ta locual cu ta dunando su frutonan awor akinan. Mañan nos ta elaborá riba kon kada minister di Gabinete Wever-Croes dos lo usa e fondonan adishonal aki den nan respektivo ministerio. Awe den oranan di atardi a tuma lugar e apertura di e loket di Plan di Mayor. Plan di Mayor ta un proyekto ku a inisiá i sigui konosé pasonan dor di Gabinete Wever-Croes uno i dos. Aktualmente e proseso legislativo i pasonan a wòrdu tumá pa mehorá e seguridat. y bienestar di nos muchanan aki na Aruba. Minister Rocco Tjon, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, como tambe Michella Steenvoorde-Laclé, Presidente di Comision Plan di Mayor, ta elabora mas riba e apertura aki y kico esaki ta significa pa Aruba. Awe nos a bin akinan pa apertura, pa loke ta trata e loket di Plan di Mayor, un paso hopi importante di eleva bienestar di nos muchanan. Manera ta conoci, Gabinete Wever-Croes 1 y 2 a tuma diferente paso caba pa cu esaki, asina riba e nivel di legislacion, por ehempel, a bin cu e ley pa loke ta reglamenta tur aspectonan pa e centro di cuido di mucha y e ley pa loke ta trata e ouderschapsplan. Otro luna, muy probablemente, esaki lo wordo trata den parlamento tambe, mirando cu full e proceso legislativo ta afgerond awor aki. Pero tambe riba tereno di maneho, tin diferente pasonan awor tuma, manera metodonan di trabou, manera signs of safety, manera codigo di proteccion, pa di forma ey eleva seguridad pa nos muchanan y bienestar di nos muchanan. Y pa loke ta trata e topico aki specifico, e loket di Plan di Mayor, un paso sumamente importante tambe, vooral ora ta trata muchanan cu ta den un situacion di divorcio, ora tin conflicto entre e mayornan. Cientificamente ta proba cu e muchanan aki ta den bou di mas stress y p'esey esaki ta asina importante pa guia e muchanan, percura pa e comunicacion entre mayornan ta bon, pero hopi importante tambe pa percura pa e muchanan mes tin un voz tambe durante e proceso aki. E proyecto cu nos ta lansando, e Plan di Mayor, ta un proyecto sumamente importante. Lamentablemente, na Aruba tambe nos ta awor confronta cu un caso di separacion y divorcio. Y den casonan ey e mucha ta sali perhudica. Y tin biaha hende pensa, ja, esaki ta un proceso di mi bida, cu mi tin cu pasa den mi so, no tin hende pa yuda mi. Pa hopi cos den bida tin hende pa yuda, wel, pa esaki tambe. Aki nan, e proyecto di Plan di Mayor, bo tin coach nan, hende cu ta prepara, cu studio, un estudio di ultimo lunanan aki pa prepara nan mes, pa nan asisti tur mayornan, mama, tata, pa den proceso di divorcio, separacion, pone e mucha central. Pasobra biaha mayornan ta keda pensa riba otro manera, ex pareha, anto esey por bin cu hopi emocion. Pero eigenlijk, despues di un separacion, ja, e parti ex pareha ta pasa y bo tin cu cada un ta mayor di mucha y ta hunto, mas yega na miho solucion pa cu mucha. Y pues e proyecto aki ta yuda den esey y e proyecto aki ta envolvi e mucha tambe y e mucha tambe tin un opinion cu por duna su opinion den esaki. Pues e proyecto aki ta hopi importante, mi kier bisa cu nos ta probando pa ancra esaki den ley. Ohala cu prome cu fin di aña nos logra ancra esaki den ley. Anto kico esey ta hasi? Esey ta hasi ora tur pareha cu separa of divorcia, mihor dicho, divorcia, ta obliga di tin un Plan di Mayor prepara. Na 2018 nos a cuminsa cu e proyecto aki, di gabinete Wever Croes 1, pa bin cu e ley di Plan di Mayor. Esaki ta encera cu mayornan cu ta bay separa of ta bay divorcia, ta bay wordo pidi pa obligatoriamente traha un Plan di Mayor na bienestar di nan yiunan. Y den e Plan di Mayor, nan lo tin cu stipula con nan ta bay comparti loke ta e responsabilidadnan pa cu nan yiunan. Pero, hunto cu esaki, nos a diseña trayectonan di cuido. Trayectonan di cuido no solamente pa mayornan, pero tambe pa muchanan. Loke nos ta haci, nos ta basa nos mes riba e de-escalatieladder di Van Glassel. Esaki ta significa cu tin tres tipo di mayornan cu ta bay separa. Mayornan cu ta riba un win-win, mayornan cu ta riba un win-lose y mayornan cu ta riba un lose-lose. Depende di con compleho e conflictonan ta entre e mayor, cual di e trayectonan nos lo recomenda pa tuma. Parlamentario Darlene Guedes Erasmus, durante conferencia di prensa di partido MEP, a elabora riba e Plan di Mayor y di con esaki ta uno importante pa Aruba, mirando cu ultimamente hopi caso di muchanan inocentemente ta envolvi den casonan di mayornan cu ta divorcia for di otro y nan ta sufri for di e trauma aki. Parlamentario Guedes ta sigui elabora. Ta un ley caminda e despues di un separacion e mama y e tata tin cu bini hunto, mi por obligatoriamente bini hunto, asina traha un plan. E pensamento di tras di nan yiu, di con nan ta bay sigui cu e cuido y educacion di nan yiu. Cual ta algo hopi importante. Por ehempel, cu chikito cu mi por menciona, e tambe ta, ban pone palabracion di cu grandi y cu chikito. Por ehempel, e pago di scol. Ken ta hiba e mucha na cua caminda. Y tambe, cu chikito, ken ta paga por ta e huiswerkbegeleiding. Tur esaki ta enserá den e plan di e mayor. Komo parlamentario mi por bisa ku mi ta haña e punto aki, e plan aki hopi importante. Pasobra manera nos ta mira den nos komunidat, lamentablemente hopi parehanan ta separá. I hopi biaha nos ta mira ku nan no sa kon pa sigui, kon pa tuma e responsabilidat, ken ta perkurá p'esei. Ki men tin hopi konan ku ta pone e ora e mucha ta esun meimei ku hopi biaha ya e ta inosente, e no sa tampoko ta kon tin ku sigui ku mama i ku su papa. Esei mi ta mi ta haña importante ku e lei aki ku a pone hopi atenshon, mi ta bisa i e proyekto aki pa asina sigui ku su avansenan. Mi ke elogiá e profeshonalnan. Tin mas o ménos 70 profeshonal, hendenan ku a yuda den e proyekto aki pa hasié realidat. Bijvoorbeeld coachnan na skol, e kiescoachnan, e profeshonalnan ku ta traha tambe ban pone den e ramo sosial, e parti kurativo. Tur esakinan ku tur e hendenan aki ku a duna un man hopi balioso pa hasi e proyekto aki realidat. E awe mainta, hunto cu Minister di Enseñansa y Deporte, Endy Croes, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende conferencia di prensa di Futura, na unda cu anuncia e continuacion di e proyecto EduTech Fund, despues di un aña sumamente exitoso caminda 12 scol rond di Aruba a gana pa nan proyecto piloto di innovacion. EduTech Fund ta un iniciativa importante pa stimula innovacion, tecnologia y interactividad den scolnan di Aruba. Via EduTech Fund, scolnan di Aruba por aplica pa haya grants, subsidio, pa proyectonan piloto di innovacion cu a traha door di nan mesun maestronan of studiantenan. A la vez, na manera cu e proyecto ta diseña, ta stimula tambe un pensamento innovativo di maestronan y studiantenan cu ta diseña e proyectonan aki. Awe nos ta anuncia cu e proyecto EduTech tambe ta cuminsa pa di 2 aña. Ya aña pasa nos tabata tin un proyecto exitoso den cual 12 diferente scol rond di Aruba a gana diferente proyecto inscribiendo den EduTech. Y awor aki nan, pues, nos a dicidi cu nos ta haci un aña mas. Den e prome aña, 405 mil florin a wordo inverti den e dos proyectonan aki. EduTech Fund ta un iniciativa cu nos ta considera hopi importante pa stimula innovacion, tecnologia y interactividad den diferente scol na Aruba. E EduTech Fund ta fondo cu nos a bin cune y atraves di e fondo cu scolnan por aplica pa nan haya grants, subsidio, pa proyecto pilotonan cu nan mes ta bin cune. Pues maestronan, alumnonan, mayornan, hunto nan ta diseña proyectonan y asina pues nan ta inscribi y nan por haya y asina pa stimula e pensamento innovativo. Manera nos a comprende un rato pasa, berdaderamente e prome ciclo a caba di termina, final di schooljaar, dat tin como 50 peticion, 12 a wordo otorga y sigur nos ta sostene aki pa stimula tecnologia, pa asina por stimula innovacion y stimula tambe e interactividad entre scol den caso aki y manera tambe a wordo bisa un rato pasa cu e deseo tambe for di scol, no ta minister di enseñansa of minister president ta impone ariba ningun scol, pero deseo tambe for di proyecto cu ta nace for di scol y sigur un bunita proyecto di EduTech cu ta pone 400 mil florin disponibel y asina tin un comision tambe cu ta evalua tur e proyectonan y manera awor bisa un rato pasa 12 proyecto awor otorga aña pasa. Nos a logra di wak algun, no logra di wak tur ainda, pero nos ta sigur ta proyectonan innovativo hopi bunita. Kier cuminsa bisa tur hende cu ta mirando cu tur informacion ta available riba www.edutecharuba.org. Anto, e riba nos a diseña e plataforma unda cu por tin tur informacion y a la vez riba mesun plataforma ey bo por como scol submit bo idea, bo proyecto bo kier ehecuta. Mi kier pasa rato riba ciclonan, e fechanan. Minister Endy a menciona awor cu e prome ciclo ta andando, ta cera 17 di november proximo. Ciclo 2 lo habri mesora 4 di december. Pasa door di aña nobo, ta cera dia 3 di februari 2024. Ciclo 3 ora lo ta februari 17 2024, te april 18 2024. Y pa clausura, ciclo 4 lo ta di 5 di mei 2024 pa juli 4 2024, ultimo siman di scol. Dus tempo tin y nos kier encurasha scol cu ku a manda nan petishonnan òf ku a submit den pasado ku kisas no a logra, por manda nan di nobo klaro. Skolnan ku a gana tambe por bolbe apliká. Mas aplikashon ta mihó. E trabou lo bira duru pa e huradonan, pero nan ta nan ta kla pa esei. Manera Minister Andy i men pres a bisa tambe, e fondo p'e aña aki ta kuatershen mil un bia mas, repartí dor di kuatro siklo. Nos ta pasa pa Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, encarga cu Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial, cu ta presenta su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisacion Gubernamental, Infrastructura y Planificacion Territorial. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a atende apertura di e prome Foro Nacional pa Adultonan Mayor. Presente tabata sectornan priva, semi-publico y publico y mas di shen participante cu a bin hunto pa asina defini kico ta necesario pa bin den e plannan di maneho den bienestar di nos adultonan mayor. Prome Minister a splica cu tur pais rond mundo tin retonan pa loke ta vergrijzing y Aruba no ta un excepcion. P'esey e foro aki tabata di suma importancia pa asina hunto por defini Ki kaminda lo mester kana pa asina logra yega na resultadonan den e mihó interes di nos grandinan? Riba Dia Nashonal kontra Trafikashon di Hende, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a enfatisá riba e importansia pa konsientisá e komunidat kon pa kombatí e krímen aki. Gobièrnu desde inisio di gobernashon ta pone hopi atenshon na e tópiko di kontrabanda i trafikashon di hende pa den forma ei yuda kombatí e krímen aki i duna atenshon i sosten na e Coördinatiecentrum Mensenhandel Mensensmokkel Aruba pa nan ehersé nan trabou. Prome Minister ta pidi komunidat di Aruba pa keda alerta i raportá kualkier insidente ku ta mustra sospechoso. Ta solamente hunto nos lo por kombatí esaki. Djaranson ultimo Prome Minister Evelyn Wever-Croes a asisti na e lansamento di e website, logo y nomber nobo di e oficina cu tabata Bureau Rampenbestrijding Aruba y awe lo yama Crisis Management Office. E oficina aki a worde lansa cu e meta pa ilustra e siguiente pasonan pa loke ta preparacion pa cualkier calamidad. E website nobo di CMO lo brinda como fuente di informacion pa comunidad na unda tur hende por subi y wak e tempo of si tin cualkier riesgo di calamidad, kico ta e pasonan cu lo bay tuma, kico ta e structura y e decisionnan cu ta worde tuma. Ku e sistema nobo aki Aruba lo ta mas informá i tin un nivel mas haltu di seguridat públiko pa henter komunidat. Prome Minister Evelyn Wever-Croes akompañá pa representantenan di Futura a bishitá Sint Dominicus College, ku ta skol ganador di e proyekto di EduTech pa siklo kuater. E skol a logra gana un total di diesinku iPads i seis Chromebooks, ku awe a wòrdu poní den un klas ku nan a yama nan Tech Room. Prome Minister tabata tin e honor di efectua e apertura oficial di e Tech Room aki, cu ta un klas hopi bunita y interesante. E mandatario ta felicita cabesante di scol Señora Caroline Cardozo, Meneer Mario Lobo, tur alumno y docente cu e bunita proyecto aki y ta desea nan hopi exito cu e materialnan nobo. Djaweps ultimo a tuma luga un reunion den Parlamento, na unda Prome Minister Evelyn Wever-Croes a duna un splicacion amplio riba e acuerdo di financiamento cu Hulanda. E acuerdo aki a worde firma dies di october ultimo. na unda Aruba a bai di akuerdo pa paga e fiansa ku tin ku Hulanda, den un término di 20 aña na 6.9%. Prome Minister a indiká ku Aruba no ta di akuerdo ku e interes aki, pero ku gobièrnu mester a firma pa asina reskatá e reputashon finansiero di Aruba. Durante e reunion den Parlamento Prome Minister a sa di kontestá tur pregunta sin ningun konsehero, mustrando asina ku su persona ta dominá e materia. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni ku CAFT. ku ta bini kada tres luna pa duna gobièrnu nan punto di bista riba e desaroyonan finansiero di pais Aruba. Prome Minister ta sumamente satisfecho ku e reunion a bai, mirando ku e representantenan di CAF tabata hopi positivo riba e kresementu ekonómiko, e desaroyo di turismo, e finansas públiko i e pronóstiko i proyekshonnan ku tin pa pais Aruba. E mandatario a indiká ku e tabata un reunion sumamente positivo, na unda CAF a bai di akuerdo tambe. Mirando ku e situashon ekonómiko ta riba bon kaminda, pa Aruba hasi invershonnan riba e preokupashonnan ku tin aktualmente den enseñansa, kuido i problemanan soshal. Te otro siman pa un otro resumen di siman. E den nos sekshon di suseso, djasabra mardugá un hòmber ku arma blanku a menasá famia na Tanki Leendert. Tambe un shofèr a ranka pali lus i despues dal di un pikòp na altura di retònde di Tanki Leendert. I djadomingo mardugá Kustwacht a interseptá boto ku djeseis persona a bordo den awanan teritorial di Aruba. Wilfred van der Biesen tin e siguiente detayenan. Djasabra madrugá. Patruya di Oranjestad mester a presentá na un apartament situá na Tankilander, debí ku a surgi un problema ku a bai ful for di man. Aki ta trata di un hòmber ku arma blanko esta kuchú den su man a kuminsá swai esaki riba un famia i aki un otro hòmber a drenta pa purba di kita e arma blanko for di e hòmber aki i a lucha kontra di otro. E situashon tabata basta tenso i patruyanan di Oranjestad a presentá di biaha na e sitio. E agentenan polisial a topa ku un hòmber ku kap serio na kabes i e mesun persona aki a keda detení debí ku tabata tin arma blanko kuné. Tambe a detené e otro hòmber ku tabata enbolbí den e pelea. Paramedikonan a presentá na warda di polis unda a brinda asistensia médiko na e persona ku e kap na kabes. Na final, Recherchenan i tambe Departamento Tékniko i Forensiko di Polis a presentá na e sitio pa asina hasi nan investigashon nesesario. Djasabra madrugá nèt na e rotonde di Tankilander a keda registrá un aksidente kaminda un shòfer koriendo un outo marka Changan a pèrdè kontrol baha kaminda ranka un palo di lus ku transformer por kompleto i despues a subi kurá di Jaycee Twills i dal den un pikòp stashoná. Mesora sentral di polis a keda informá di e aksidente aki kaminda a despachá vários patruya i tambe polis di tráfiko na e sitio. Na yegada di agentenan polisial a bin enkontrá ku un desaster i mesora a sera e kaminda kompleto. Ambulans tambe a wòrdu solisitá pa presentá na e sitio pa asina brinda asistensia médiko na e shofèr di outo. Polis di tráfiko a presentá na e sitio kaminda tuma dato di e aksidente aki. Personal di Elmar tambe a presentá na e sitio pa asina hasi nan trabou nesesario i restourá e koriente na e bario di Tankilender. Miéntras ku polis tabata tin e kaminda di Tankilender será debí di e aksident, un shofèr di un Nissan Versa a pasa e lent i e outo di polis. E ofisialnan tabata grita i tambe alabes lus'é pa e stòp, pero e hòmber ku tabata koriendo e Nissan Versa no tabata sigui e órden aki. Por poko el a dal den un polis ku tabata ehersiendo su trabou. E ofisialnan mester a dal riba e outo ku nan man pa asina logra par'é. Mesora e ofisialnan a baha e hòmber i mesora a detené. Durante su detenshon e ofisialnan por a tuma nota ku e persona aki tabata bou influensia di alkohòl. Mesora a pidi transporte polisial pa asina transport'é pa warda di polis debí ku a pasa lent di polis kore vehíkulo di motor bou influensia di alkohòl i tambe kasi dal un polis ku tabata ehersiendo su trabou. Djadomingo pasá di djesdosor di madrugá, radar di polis i Kustwacht a kapta un kontakto den awa teritorial di Aruba. Esaki tabata pariba di Cerro Colorado na kabes di Aruba. Dos metal shark a sali for di e stashon di Kustwacht i a keda dirigí pa e sitio unda a mira e kontakto. Asina den oranan pasá di dosor e dos metal sharknan a enkontrá ku e kontakto i mesora a bai interseptá e boto aki. A bordo di e boto tabata tin dieseis persona indokumentá, di kual diesinko ta hòmber i un ta hende muhé. A transportá e boto aki konhuntamente ku e dieseis persona pa e pòst di Kustwacht. I despues personal di Guarda Nos Costa a buska e detenidonan kaminda lo sera nan den e sentro di detenshon di Guarda Nos Costa. E kapitan i su ayudante a keda entregá na Kuerpo Polisial di Aruba. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y ora nos bolbe geschillenregeling y debe ta riba e agenda di tripartiet cu lo tuma lugar na Sint Maarten. Tambe Comision Seguridad di Remedi na Hospital cu enfasis riba uso sigur di remedinan. Nos ta bek aki rato. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos website pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Spera dede ta y paso esey. Bo cuminda si. Oh, trempan awe. Anto completo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero webo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende, mihó breakfast Wendy's tin ne. Lelo lelo, breakfast di Wendy's si ta mihó cu di bo, mihó cu di bo. Wendy's, different inside and out. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Anualmente durante luna di sèptèmber e komishon di HOH ta trese èkstra konsientisashon pa loke ta trata kon pa anda ku siguridat ora ta trata di remedi. E aña aki a inisiá un kampaña unda ta duna tips no solamente pa koleganan den kuido mes, pero tambe pa pashènt i pues komunidat en general. Aña pasá a traha ku e sistema Elektronisch Voorschrijfsysteem, esta preskribí remedi elektrónikamente. E aña aki a enfoká riba importansia pa tin semper un lista kompleto di tur remedi up to date i tambe a tèst i refreská e konosimentu di empleadonan enkuanto seguridat di remedi. Na bo ta ta sa ku seguridat di remedi ta un big deal? Remedi por yuda bo bira mihó, pero tambe por kousa problema si in case bo usa nan di un forma inkorekto. Den e video aki nos ta duna bo algun tip importante tokante remedi. Ta importante pa semper tin un lista di tur bo remedinan up to date. Traha un lista di tur bo remedinan. Bo botika por duna bo un lista ku e remedinan ku ta wòrdu priskibí. I añadí tur e remedinan ku bo ta kumpra bo mes òf ku bo a haya na eksterior òf remedinan natural òf vitaminas. Kòrda semper tin e lista aki ku bo. Konosé bo remedinan. E ta hopi importante pa sa ki remedi bo ta tuma i dikon. Si bo sa e motibu dikon bo ta tuma un remedi, esaki ta yuda bo pa asina us'é den un forma korekto. Si bo no sa pakiko e remedi ta, puntra bo botikario òf dòkter ku a preskribí pa splika bo. Pues semper konosé bo remedinan. Papia ku bo dòkter. Ta importante pa semper papia ku bo dòkter, ku ta un grandi parti di anda safe ku bo salud. Mustra bo dòkter bo lista di remedi. Si bo tin ku kuminsá ku un remedi nobo, semper puntra tokante efektonan sekundario i kon pa tuma e remedi. Si bo no ta komprendé, no tene miedu òf bèrgwensa i puntra atrobe. Komunikashon, Si bo remedi a wòrdu kambiá dor di otro dòkter òf durante bo estadia na hospital, informá bo dòkter di kas. Tamben ora bo stòp di usa remedi, informá bo dòkter di kas. Komunikashon tokante remedi i semper informando bo dòkternan ta yuda bo keda on the right track. Tip sinku, Siguridat durante emergensia. Importante pa sa di bo remedinan. No solamente lo yuda abo, pero tambe lo yuda dòkternan duna bo e kuido adekuá. Un lista kompleto di remedi ta yuda nos duna bo e mihó tratamentu. Ora bo ser admití na hospital òf durante un emergensia, kòrda semper tin bo lista di remedi ku bo. Ta importante pa konosé bo remedi, p'esei hospital a kuminsá ku un konsulta unda ku tin chekeo di remedi. Si bo tin un operashon plañá, Nos botika ta kontrolá bo remedi huntu ku bo durante proseso di atmishon. Un asistènt di botika lo registrá tur remedi ku bo ta usa den e sistema di hospital, pa asina duna e dòkternan den hospital un bon bista di tur remedi ku bo ta usa. I kòrda, pa siguridat di bo salud, nos semper t'ei! Nos semper t'ei! Minister di Turismo y Salubridad Publico Dangui Oduber ta presenta siguientemente su resumen di siman. Ministerio a ricibi e presupuesto 2024, resultadonan di 2023 como tambe proyeccion for di Aruba Tourism Authority. Ademas Minister Oduber a ricibi alumnonan di Seke College na Bestuurskantoor relaciona cu un proyecto pa e scol. E siman aki un bia mas nos ta duna e recap di e siman di tur e trabounan ku a wòrdu hasi riba nivel di Ministerio di Turismo i Salú Públiko. Nos a risibí e siman aki e Corporate Plan 2024 di Aruba Tourism Authority kaminda durante e presentashon a duna e resultadonan, e proyekshonnan pa aña 2023 kon aña ta bai sera, ku sigur ta wòrdu konsiderá e mihó aña den historia di nos pais ora nos nos mira tur e indikadornan. Kantidat di bishitante, e RevPAR, e ADR, e tourism receipt ku ta un indikador hopi importante pa midi kalidat di turistanan. Nos ta mira un inkremento supstansial pa aña 2023 i e bon notisia ta pa aña 2024 tambe e proyekshon ta ku lo tin un kresementu den nos turismo. Lo tin un aumento den e tourism receipt, esaki sigur ta reenforsá e maneho ku ta wòrdu hibá di un turismo di kalidat, un turismo ku ta laga hopi plaka atras den nos ekonomia. Nos a keda hopi satisfecho i kontento ku e resultadonan di aña 2023 i sigur tambe e proyekshonnan pa aña 2024. Tambe siman aki nos a risibí èksamenklas di Seke College ku a bishitá nos den kuadro di e informashon ku nan tabata tin mester pa nan por haya un mihó bista di e diferensia entre parlamento, e trabounan di parlamento, tambe e trabounan di gobièrnu, di ministernan, di e e uitvoerende macht versus e wetgevende macht. I tabata un plaser pa risibí tur e studiantenan aki. Nan a keda hopi enkantá ku e bishita aki i sigur nos a deseá nan tur éksito. Pa e esei ku nan ta bai traha, ke mi sigur un bia mas tabata un siman produktivo, un siman ku hopi trabou i un siman eksitoso pa Ministerio di Turismo i Salud Públiko. Presidente di Parlamento Edgar Vrolijk ta biahando pa Sint Maarten pa asina tuma parti na e tripartit na e pais aki. Un di topiconan cu lo sigur ta importante na evento aki ta esun di geschillenregeling, como tambe lo discuti entre otro temanan di interes pa e tres paisnan den Reino. Awe en berdad mi ta biahando aki rato pa un tripartit na Sint Maarten. E tripartit di diferente topiconan, un di nan atrobe ta e terminacion pa locual ta geschillenregeling. Nos di parti Aruba cu ta e trekker na e momento aki a haya e draft ultimo di DWZ y esey nos ta presenta y decisionnan tin cu wordo tuma. Y siguramente tocando e topiconan cu ta al caso cu a toca e tres islan ultimo tempo cu ta nos a hinke bo di e capa di democratisch deficit y esey lo ser atendi principalmente manera con a atende cu Aruba, Corsou y Sint Maarten den momento cu a pidi un ayudo conforme artikel 36 y siguramente riba e parti nos lo bay debati pero sigur yega hunto tambe pasobra den momento aki ora bo wak e strategia cu Hulanda ta hubando ta di division Divishon den Reino, Sint Maarten, si abo komportá bo mes bon bo ta e 3%, Hula, Kòrsou, bo tin un chèns di drecha bo onvoldoende, bo hasi e voldoende, mi ta na bo sinku, pero si bo hasi e voldoende tambe bira tres, i Aruba abo ku ta bon bezig, bo ekonomia ta bon, e CFT ta na bo tur kos puntonan positivo, bo GDP a baha, abo ta haña un straf di 6,9 pasobra e parlamento hulandes no gusta bo. Dus esei a pasa. I esei ta lokual nos ta bai kombersá riba dje. So mi ta kere mas ku nunka nos mester uní, i sigur mas ku nunka mi ta kere nos mester yega na otro. Mi ta kere pa nos por pidi kiko ta artíkulo 36 tambe. Kiko ta e esensia di artíkulo 36? Nos a pidi ayudo, e ayudo ta un fiansa, oke, nos ta di akuerdo, nos ta paga bèk, pero awor ban palabrá tambe si un strafrente ta kai den ayudo. Bo wak si e palabra straf ei ta kai den ideal di e artíkulo 36 ku ta un aspekto hurídiko. Banda di esei nos tin tambe e konekshon entre e islanan, m'a komprondé ku ta bai tin presentashon di asta e direkteur di airport lo ta presente di Aruba i Anana ku lo hiba e planesnan pa Reino i vooral pa e konekshon entre e tres islanan do lokual ku ta konekshon aereo ku ta skars. Esei pa mi ta e puntonan mas importante i sigur el a kai na un bon ora tambe. Nada ta pa casualidad, tin biaha tin cos no ta pone bo caminda y sigur e meta ta pa uni, mescos nos a uni cu locual cu tawata ta e caso di Coho y esey a bay van de band, den e caso aki tambe nos mester uni. Pasobra na final di dia e locual cu ta pasando ta creando mas debe pa Corsou, mas debe pa Sint Maarten y si Aruba cu no ta crea un debe cu tin un paga bek ta esun cu a haya mas straf pisa pa haci lo corecto. Den konferensia di prensa di partido mep parlamentario Hendrik Tevreden a elaborá riba e grupo di CKABB di parlamento kual lo ta biahando pa Sint Maarten pa ku e tripartit. Segun parlamentario Tevreden lo enfatisá riba e union entre Aruba, Kòrsou i Sint Maarten komo paisnan den Reino Hulandes. Parlamentario Hendrik Tevreden ta elaborá mas riba e reunion di tripartit. Parlamento den su mayoria ta biahando pa tripartit na isla Sint Maarten. Esaki ta pasobra ku tripartit ta un punto ku nos a bin ta realisá ku mester di mas atenshon. Dikon tripartit tin mester di mas atenshon? Nos sa ku Hulanda hopi bes a usa e táktika di verdeel en heers, foral ora ta bai na mesa ku lokual ta Sint Maarten, Kòrsou i Aruba, i hopi biaha bo ta mira ku e paisnan chikitu den Reino ta sali perhudiká. I den e kaso aki nos a disidí ku nos ta tuma e tripartita mas na serio, hasi nan mas a menudo, sea digital o sea personal, pa asina ei nos por realisá òf hasi mas estrecho e kosnan ku ta uni nos i saka mas afó e diferensianan ku nos tin, pa asina ei ora nos ta topa den IPCO por ehèmpel, ora nos ta topa na mesa di negosiashon ku Hulanda por ehèmpel, e ora nos tin un fronte mas fuerte. Esaki ta hopi importante pasobra maske bo ta pensa ku nos ta asina serka, tòg e tratamentunan, e prosesonan, pero tambe unda ku nos ta, kada un finansieramente ta diferente. I den esaki nos tin ku haya un union basta ampio pa asina ei nos por para den bloke kontinuamente ora nos ta na mesa di negosiashonnan. Den e punto aki di biahe di tripartit di parti di Parlamento nos ta bai enfoká pa, manera mi a bisa, mantené un union, pero perkurá pa esaki tambe por avansá. Tin diferensianan ku kisas hendenan no ta tene kuenta kuné, por ehèmpel ora ta trata di geschillenregeling, un lei ku ta yuda nos pa tin un disputa den negosiashonnan, por ehèmpel kontra Hulanda, e ora bo lo por bai un Raad van State òf un otro órgano independiente pa por regla bo asuntu. Hopi aña kaba, mas di dos, mas di un dékada, diesdos aña pasá kaba, Un lei asina ki wòrdu entregá i den e strategia di di divide and conquer, Hulanda a hunga un strategia di último ora unda ku a dividí e pensamentu den e islanan i asina bo haya ku nos no a logra pa konkretisá un lei asina manera importante, manera ku ta geschillenregeling. Dus den esaki p'esei e union ta siendo importante pasobra e ora ei bo ta keda fiha kontinuamente pa bo mantené e kurso ku bo sta. I mas aki rato anochi di informashon relashoná ku studiantenan ku ta preparando pa bai Hulanda pa sigui un estudio avansá. Tambe televidente, manera ku bo ta bai mira den pantaya aki rato, e konteo a kuminsá pa e programa mas mirá di fin di aña, Magia di Pasko. Ta un djis. Asina mes. I Ivo konta nos, ki tempu Magia di Pasko ta kuminsá? Djaranson otro siman pa nuebe or di anochi nèt despues di Telenotisia. Asina mes. I na unda esaki ta bai pasa? Nos promé edishon di Magia di Pasko ta bai ta na Hyatt Place, ke men yená ku informashon di fin di aña, músika, ambiente i tambe Santa Claus tambe ta bai ta ei ku nos. I Super hopi excited. sorpresa e aña aki den Magia di Pasko, manera ku ah Santa Claus ta baila kaba. Aha, tremendo. Ta kere bo por hasi asina, Jen? Mi ta kere ku si. Si? Santa Claus bin ku yen di estilo e aña aki. Esei ta dis pa anunsiá ku pronto Magia di Pasko ta riba Telearuba Kanal diestres, djaranson otro siman pa nuebe or di anochi, nos promé edishon for di Hyatt Place. Nos ta bai break komersial, aki rato nos ta bai. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi. Tesoro pa deskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Wak Pre-Finals live for di bo cas. Forma bo grupo di amigo, colega y famia y disfruta di cuater anochi di Aruba Kaiso and Soca Monarch dia shete, ocho, nuebe y dies di november. Aruba y mundo henter lo ta den gara di musica, ambiente y suspenso pa esa ken ta pasa p'e final. Ke men nos por wak di Kòrsou, Hulanda y Boneiru tambe? Yes! ACSM Pre-Finals from Aruba to the world live via Tele Aruba, YouTube, Facebook di Elite Studios y Stichting Musica. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check it out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app, wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Minister di Enseñansa Endy Croes a bishita Colegio Arubano na Oranjestad recientemente, caminda invita e studiantenan di voorexamenklas y examenklas cu ta desea pa continua cu nan estudio na Hulanda Na un anochi di informashon importante riba temanan manera bibienda na Hulanda, BSN-nummer, habri un kuenta di banko i e retonan pa inskribí na un skol. Minister Endy Croes kier a evitá pa e studiantenan pasa den e proseso aki i ku esaki perhudiká nan estudio na Hulanda. Nos sa ku tin hopi issues ku kamers, pa bo por haya kamers na Hulanda i diferente otro issues mas. I esei nos a prepará un proyekto bunita Ku ekspertonan, tantu Aruba Huis lo bai tei, Directie Onderwijs lo bai tei, Realign ku ta un kompania ku ta duna informashon lo bai tei, Fundashon Plan di Bida pa e parti finansiero tambe lo bai tei i asina huntu lo duna diferente informashonnan atrabes di un presentashon ofisial, e plataformanan na Hulanda unda tur bo por inskribí. I asina tambe kristalisá e idea pa bo por yega na un kamer òf un studentenkamer hopi tempran ya kaba promé ku bo biaha. Nos a invitá e muchanan di vijfde havo, pero tambe vierde havo, nos a antisipá riba esei, meskos di zesde vwo, pero tambe vijfde vwo. I nos lo bai demas kolegionan rònt Aruba pa asina djaranson awor, seis or i mei pa ocho or, nos lo bai tin un bunita aktividat den Gloria Theater di informashon pa tur e alumnonan ku eskohé pa bai studia otro aña na Hulanda. Na Colegio Arubano nos tin kasi 650 alumno ku por a bin i awe mainta nos lokal tabata basta yen i tin hopi interes pa djaranson. Dus e informashon ta hopi bon. Na maart e minister a hasi e anochi di informashon un biaha kaba. E ora ei echt ta hopi bon pa nos muchanan y mi ta hopi contento cu e minister ta ripiti atrobe y awor na oktober. Y tene bon cuenta cu e anochi informativo lo tuma lugar djaranson awor, 25 di oktober, cuminsando pa seis ora y mei di atardi na Gloria IMAX. Lo bay tin varios instancianan presente cu por yuda y guia e hoben door di e proceso di studio na Hulanda. I durante fin di siman a tuma lugá un evento organisá pa ATGA i Organisashon di Poder di Hubentut kaminda a anunsiá e hóbennan ku a risibí e honor di ta nominá pa e proyekto aki. Un proyekto na unda un total di 24 hóben a wòrdu nominá, hóbennan ku ta destaká den shete diferente área, por ehèmpel den deporte, desaroyo personal, edukashon i muchu mas. E hóbennan aki a wòrdu nominá pa nan amistat, famia, coach i lidernan. Na e hóbennan mi kier a bisa nan pa nan tuma momento i gradisí e personanan aki ku a wak e balor, nan sakrifisio, nan esfuerso unda ku nan a destaká den un área di nan disiplina. E sentimento ta hopi positivo, mi ta hopi kontentu. tambe pa wak tanto famia, amistadnan tur presente pa duna support na e hoben cu a wordo nomina. E ta un celebracion di berdad unda cu esaki ya ta e prome aspecto di e tema di e edicion aki di Poder di Hubentud cu ta Nos Bida. Pa mi ta un honor pa ta awe nochi na Batata Beach caminda pa un biaha mas, manera tur aña caba desde 2015, Asociacion Trabao di Hubentud ta organisando e evento grandi aki pa nos hubentud cu ta Poder di Hubentud. Mi ta kere esaki ta un di e proyectonan cu sigur ta pone nos hobennan den luz positivo. Hobennan cu den shete diferente categoria a wordo nomina, sea dor di nan mayornan, un amistad, un famia, nan coach, nan lider, un persona cu a wak e trabou di balor cu nan ta haciendo den comunidad. E por ta den e area social, e por ta trabou di boluntario, e por ta den area di deporte, musica, cultura, arte. Y mi ta kere cu asina aki nos a wak un biaha mas pa binti 23, 24 hoben a keda nomina pa loke ta e proyecto di Poder di Hubentud. Hobennan entre edad di 15 pa 22 aña, si mi no ta hera. Awe ku tur nan familiarnan si nos wak, ku tur nan familiarnan, ku nan amistadnan, ku nan coach, nan gruponan a bin apoya nan. Pa nan tabata un sorpresa pasobra nan no tabata sa ku nan a keda nominá komo e hobennan pa e proyekto Poder di Hubentud pa 2023. Ta bai kuminsá e trayektoria di haya kursonan, diferente kursonan riba diferente tereno tambe, tereno finansiero, e tereno personal, e tereno di desaroyo, e tereno di komunikashon, di liderazgo. Pa asina nos ta sigui forma e hobennan aki. I e dianan ta aserkando pa e temporada tan gustá, esta temporada di Pasco. I Telaruba manera tur aña ta trese e ambiente di Pasco na tur nos televidentenan i siguidornan riba nos plataformanan soshal via nos programa Magia di Pasco. E aña aki Telearuba ta introdusí un segmento speshal titulá The Jingle Bell Show. Den e segmento aki algun di nos koleganan ta enfrentá i batayá otro den diferente weganan Spesial pa e temporada di Pasku. Manera tur bon show mester tin su host i e biaha aki nos di Telaruba a team up ku Jair Versprey esta Buddy Love pa e toke spesial na e segmento aki. Nos ta invita bo televidente pa keda pendiente pa tur e sorpresanan binidero den nos programa tan antisipá Magia di Pasku ku ta inisiá manera nos a bisa awor ei dia promé di novèmber próksimo esta djaranson otro siman. Keda pendiente. I aki rato atletanan di Aruba a kuminsá kompetí den e Weganan Panamericano 2023 na Santiago, Chile. I den internashonal Maria Corina Machado a gana elekshon primario na Venezuela. Tur esaki i mas aki rato. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un di e gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y nos colega Andrew Vrolijk ta na Santiago, Chile pa e Weganan Panamericano 2023. Caminda varios di e competencianan a cuminsa caba den diferente deporte cu nos atletanan ta participa. Shania Howell ta logra yega na e semifinal de Weganan Panamericano Santiago, como tambe landadonan Timmer, Schreuders y Groters a mira accion den e Centro Acuatico na Santiago. Andrew, adelante cu e prome informenan. Y televidentenan, feliz anochi. Awe nos ta bek aki mes na Santiago caminda ta tumando Weganan Panamericano Santiago 2023. Den fin di siman nos a inicia cu loke ta e weganan djabièrnè ultimo tabata tin e apertura. Ayera Shania Howell tabatin su participacion y e ta conta nos lo siguiente. Semi, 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 semifinal! Juegos Panamericanos Santiago 2023. E no a bai mucho na mi gusto, pero mi a logra yega te semifinal. Anto bra den mi prome rond, tres ronda mi a logra pasa, cual den dos careda mi a sali di cuatro lugar, anto e otro mi a sali di tres. Anto mi a pasa pa semifinal, anto cu mi no a logra suma suficiente punto pa bai final. Mi tabata tin net un punto di mas cu a pone cu mi no a logra pa por a bai final. E gate start por a bai miho. Mi a mi sa cu esey mi ta un poco debil aden, cual mi a purba di drechele, concentra mas riba dje, pero cual no ta e caso. Pero mi a haci mi esfuerzo y y esey ta ta e resultado. Mi deseo ta pa bai e Wega Olimpico na Paris 2024, anto bra ya awor aki mi ta bai sigui den preparacion y haci mi maximo esfuerzo pa esey. Awor aki actual mi tin cu bai mundial pa por logra esey y esey lo ta mi ultimo en busca, mi unico chance pa logra esey. Ta ta un honor hopi grandi pa mi por representa mi pais un biaha mas y pa ta akinan. E ta ta hopi algo satisfecho pa mi y mi kier a gradici tur hendenan cu ta support mi. Mi kier a gradici mi mama, mi tata, sin lubida nos Dios Tata Todopoderoso, COA, mi federacion AWB, mi friends, family y tur e otro hendenan cu ta support mi. Y sin lubida tambe Pedro Estaba, mi coach, sigur sigur. Esey tabata Shania Howell en cuanto su dos dia di careda, esta e time trial y e careda mes. Den otro informe en cuanto Weganan Panamericano Santiago 2023, djabièrnè ultimo, manera mi a menciona tuma lugar apertura dje weganan den e Estadio Nacional. Y na e ocasion aki nos abaneradonan tabata Mikel Schreuders y Shania Howell cu hunto cu e delegacion a drenta stadion principal. Djasabra e unico pa mira accion tabata Shania, pero djadomingo atletanan di natacion, esta Elizabeth Timmer, Mikel Schreuders y como tambe Patrick Groters a landa nan evento preliminar mainta. Lastimamente Elizabeth ni Mikel ta logra clasifica p'e final di anochi y Patrick si den 200 meter lomba, final B. Awe mainta un bes mas tur tres atleta a mira accion, esta Elizabeth y Mikel den 100 meter free y Mikel so ta logra clasifica pa final B. Patrick a landa den 100 meter lomba y ta logra su clasificacion asina pa final B awe nochi. Mañan un bes mas nos lo tin mucho mas informacion en cuanto a loke ta trata Weganan Panamericano Santiago 2023. Continua cu nos riba nos Facebook page di Comite Olimpico riba Facebook como tambe nos Instagram y asina mira tur e imagennan di loke ta trata nos atletanan aki mes n'e Wega Panamericano Santiago 2023. Hunto cu Noel Werleman, ami ta Andrew Vrolijk, nos ta bay bek pa Aruba pa mucho mas di Telenoticia. Danki Andrew. Y den nos segmento internacional, autoridadnan di Detroit a informa cu nan ta investigando e caso y e motibo pakico a asesina presidente di e sinagoga, esta lider Samantha Woll, cu a wordo haya na su cas morto cu varios hinca. Ademas, candidato presidencial Maria Corina Machado a gana eleccion primario di Venezuela cu 93% di votonan. Y Cas Blanco hunto cu gobierno di Israel a informa cu grupo terorista Hamas a libera dos rehen Mericano. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Wohl was the board president of the Isaac Agree Downtown Synagogue. She had been there since 2022. The synagogue released a statement about Wohl's death that reads in part, We are shocked and saddened to learn of the unexpected death of Samantha Wohl. Our board president, may her memory be a blessing. Wohl was also on the board of the Jewish Community Relations Council and the American Jewish Committee. Sam Dubin with JCRC says Wohl made a huge impact on the Metro Detroit area. She truly believed in repairing the world around her, making the world a better place. And in her 40 years, um, the, Detroit is better, the world is better uh, because Sam Wohl was in it. So she'll she'll be missed. Police haven't identified a suspect or possible motive in Wohl's death yet. There have been an outpour of statements from local and state leaders regarding Wohl's murder. Michigan Attorney General Dana Nessel worked with Wohl in the past. She stated, Sam was as kind a person as I've ever known. She was driven by her sincere love for her community, state, and country. She brought people together, she brought parties together, and she was just a remarkable, a remarkable person. En Venezuela, María Corina Machado arrasó en la primaria opositora con cerca de un 90% de los votos. En su discurso, Machado estuvo acompañada por la mayoría de los candidatos que se enfrentaron a ella en esta contienda. En medio de su discurso habló de construir una gran alianza nacional y llamó a quienes no la apoyaron a unirse al próximo paso, las presidenciales del año 2024. La contienda no estuvo exenta de obstáculos como amenazas, hostigamiento de grupos chavistas a los improvisados centros de votación. También hubo retrasos en la entrega del material electoral, pero contra todo pronóstico, la base opositora volvió a movilizarse en las calles de una Venezuela, donde la censura en la radio y en la televisión local silenció la consulta y en especial a la hoy candidata opositora María Corina Machado. Se trató también de una elección autogestionada por la ciudadanía que prestó sus casas, sus negocios, restaurantes, ferreterías y hasta talleres mecánicos para instalar las mesas de votación. Esta es la segunda vez que Machado, ingeniero de 56 años, intenta competir por la presidencia. En 2012 recibió apenas 3,8% de los votos. Fue luego diputada a la Asamblea Nacional, despojada de su escaño por utilizar el asiento de representante alterna de Panamá ante la OEA para denunciar la crisis venezolana. En ese momento fue inhabilitada. Sin embargo, hoy dice llegará hasta el final e intentará inscribirse ante el Consejo Nacional Electoral para enfrentar a Nicolás Maduro en las presidenciales que serán el segundo semestre del año 2024. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de la Voz de América para Tele Aruba. La Casa Blanca y el ejército de Israel confirmó este viernes que el grupo islamista Hamas liberó a dos estadounidenses que tenía como rehenes. Según reportes, se trata de Judith Raanan, de 59 años, y Natalie Raanan, de 17. Inicialmente se dijo que fue una liberación por razones humanitarias. But there are still 10 additional Americans who remain unaccounted for. Todavía hay 10 estadounidenses más cuyo paradero es desconocido en este conflicto. Sabemos que algunos están en poder de Hamas, junto con otros 200 rehenes en Gaza. Esto incluye hombres, mujeres, niños, niñas y ancianos de muchas naciones. Cada uno de ellos debería ser liberado. Esto mientras el conflicto se intensifica luego de una explosión en una iglesia ortodoxa griega en Gaza la noche del jueves. Dejó varios muertos y heridos. El lugar alberga a familias desplazadas. La autoridad palestina dijo que habían muerto 18 personas y acusa a Israel de haber atacado el templo. Por su parte, Tel Aviv dijo que fue un daño colateral en un ataque a otra edificación. A las 12 de la noche, el campamento de Noor Shams fue completamente invadido, con francotiradores tomando posiciones en los tejados y disparando contra los peatones y cualquier cosa que se moviera. El primer ministro del Reino Unido, Rishi Sunak, se reunió este viernes con el presidente egipcio Abdel Fattah el-Sisi, quien pidió que las dos naciones se unan para que la región no caiga en una guerra. Sunak recalcó en la importancia de la llegada de la ayuda humanitaria. Creemos firmemente en proporcionar ayuda humanitaria adicional a Gaza y esperamos desempeñar un papel importante junto con Egipto y asegurarnos de que la ayuda pueda llegar a la gente lo más rápido posible. El ejército israelí dijo este viernes en un comunicado que consideran que la mayoría de los rehenes secuestrados por el movimiento islamista palestino Hamas durante su ataque del 7 de octubre están vivos. Espero que nos escuchen y nos sientan como nosotros lo sentimos todos los días. El ambiente es tenso en Israel mientras el gobierno anuncia que se prepara para una incursión por tierra, aire y mar y al mismo tiempo dice que está lista la segunda fase. El ministro de Defensa de Israel, Yoav Galán, ordenó a las tropas terrestres prepararse para ver Gaza desde adentro. insinuando el inicio de una ofensiva destinada a terminar con los militantes de Hamas en Gaza y que estaría próxima a comenzar. Informó Sonia Mendoza de La Voz de América desde Tel Aviv para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un feliz anochi, te mañan cu Dios kier.